Oh, liquid lunch. I need to do with the great Gareth yma, achos yn eisiau gynnu rhywbeth lleol o'r Aldar a mae Calvin dod o'r Ardal Catalonia. Sabrage yw'r grefft o dorri corcyn potel champagne, neu Cava yn Sbaen, gyda chleddyf. Cava yw champagne Sbaen, gyda'r mwyafrif o'r Cava yn cael ei greu reit yma yng Catalonia. Peidiwch a trio hwn adre. Very good, yeah. I'm going to be using my own machete, okay? Fi'n gweld y machete, a fi fel cant-cant, fi'n mynd i drop y hyn, mae'n llaw fi, mynd i cael fel gwaed a glas dros y fe, fi'n mynd i A&E. Gadwch ni weld sy'n ma'r pro yn neud e. Na'r ffordd. There you go. Reit, dere mlaen de, Jack, a Nela di am y targed. Congratulations, Judge. Congratulations. Catrin, ti sy'n nesa? Os mi eisiau ti edrych mor ofnus? 3, 2, 1. Fi'n credu nath i'n fi'n brw to, sa'n siŵr oherwydd roi fi'n basically blacked out trwy e. Roi fi'n crynu, roi fi'n nervous, sa'n gwybod pam? Brandon, tro ti. 1, 2, 3. Did you hit the target? I was close. Roi fi ddim yn I bwrw y target. Roi fi'n tip bach yn y siomedig o'r hynna, ond roi fi'n agos iawn. Roi fi'n llawn mwy agos na pawb arall, felly mae cymryd hynna fel ennill. OK, ro'r cleddyf na lawr, please, Brandon. Lawr. We're going to do the practice first, OK? Reit, Elizabeth. Pedwar mas o bedwar? 3, 2, 1, go. Ah, mae wastad un. 3, 2, 1, go. Mae'r bwyd dewis Jack oedd yn gwych, ie, rili da. Dwi'n teimlo mai ochrona oedd yn rhywbeth holl wahanol. Rwy'n ddim gwybod beth i disgwyl i fod yn onest. Fi ddim yn fan masif o gwyn, a fi yna ddim yn really beth fi'n fel eisiau gwneud.